Nzianmei RNBA churches kaguay ta gaymei lau thuan. Nsei December tuang reymei Sunday khou RNBA Central Church Imphal Pastor, Deacon akhatni Secretary kaniw guay rui Poubauhmei Jisu Khrista pualou nimei tuang season tei kahu kasukmei tuang Christmas, kumna tei Advent Christmas, kumna tei pre-Christmas tuang Sunday khou Ravguangc tuang cham tei dinclou o twna kaganv gaymei tiilou mak khang tei kaniw guay ta Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc ku e. Akhatni nia Kaipouc Khrista ta ni daina thuanc kumei tei ndauh e. Kaniw kathuicna khou ni, khatni chuloumei meic kathuicna khou ni Ravguangc siangmei na tiiloumei sw diu. Kumna sei reymei Sunday 5th December 2021 tuang Merry Christmas season, kumna ka thei pre-Christmas kahu kasukmei bu tianglou dana bammei khou RNBA churches member guay Ravguangc ta thuanc ku chamlou khou, kazaeng thu kandihmei paap khang Ravguangc Kanac Mpouh Khrista Jisu ta tiilou the. Mbuna kata lwmloumei kathuic khang gayliangmei e twna Ravguangc lat rui sa e. Kahu kasukmei pre-Merry Christmas Sunday nung hei Kaipouc Khrista zanc khou RNBA churches Ravguangc kaguay ta Merry Christmas season tuang salam ni kaluaina tii dat re. RNBA churches member guay kadai swna Ravguangc rui tiiloumei chabuan kalun kacha gaymei, pum gay, rari gaymei, lairik laisu nting takmei laatowmei kathuic ni zip thauna guloumeipu Khrista puatmei season guangnamei khou kaikhunc kathuic ni Ravguangc tuang suaihiam laa khang chamdan ni khou twna Luimakmei ai President Nrukmei Naga Baptist Association ai rui meic guayna ta Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc zanc khou riuloumei le kazauhna zaenghuay e. Kumna tingkum kanei bu dau hei COVID-19 pandemic rui kandihmei ta kanuk the. Saekmei daihmei, lungcsi lungcgay, Ravguangc siamruai swmei ta puni, mi chang mi khai swmei tuang mak khe. Kumna nzianmei azuh panty ta kan the. Ning ngam mak khe, kau sini guang dat mak khe, nzianmei guay thiu. Aniu kaniw ta ningtowlou pui the thei ning ngam kai thay mak khe. Makumhna bam khang nai e. Guang dat nuhmei tuang ni naina bam e twna kum sana bam e. Kummei ki Kaipouc Ravguangc khou huayney rui bam khou kazaeng thu Ravguangc kamei thay makmei mak ge, ngampri rimei Ravguangc e. Kamei laaduaklou ngam e, kamei kalou ngam e, khatni kamei gulou ngam e Ravguangc kiu e. Kum bam khwan sini, nang anei ta dampouc Ravguangc zauzian rui hei di si kamei COVID-19 pandemic khatni baihmei, thei nuhmei, sw nuhmei azuh khou rui kalou the. Nzianmei guay thiu, aniu Ravguangc ta thuanc ku khou kazaeng thu kazauzian hei aniu guayna khang tingsaengzaeng tiilou pang khou rui nsei hei mi tuang lulung khou gayna, mi tuang Advent Christmas kumna gay thei pre-Merry Christmas tei guanglou dat tuang the. Kumna sei Christmas season guangmei khou hei Ravguangc la Bible khou makum kaidan cham khou nzianmei nunc guay John tuang chapter 3, Gospel John chapter 3 verse 16 khou tei aniu ruina meic kathuicna pana bammei tei pa ta zauc khou Ravguangc rui hei di kam kandihmei ta nzian e. Kamei nzian pi zaeng khou rui Kanac Mpouh khatnamei ta pamei khang tiilou the twna aniu ruina Ravguangc latkaeng khou tei how the. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Ravguangc rui na pou kalu khanamei ta daklou mak nga, paapmei nunc khang tiilou the, kandihmei nunc khang tiilou the. Kumna kandihmei le lungcchaplou the. Kamei maansei na swna pualouna lungclouna theiclou the. Kummei cho tiki kamei Ravguangc na swpui zaeng khou rui theihmei twmei tei tei kamei ngamlou the. Paap twmei tei kamei kuaklouna mi tuang tarou taruai ta tei kamei ngamlouna ringcthau ta kan the twna Ravguangc lat rui nthanna salou the. Kumna kakhou lwmloumei kathuic ta kamei le lungcham khang guangna laa dat puni e twmei kamei rui katuang latryan ta tina kadilou du the. Kumna kamei guang datmei ta lwmna riguanna bammei aniu guay sangaymei the twna Kaipouc Ravguangc lat ruina kadilou e. Nang ai Khrista khang tabui tiidat khou to twna zauc e the. Nsei tuang Christmas tuang season hei tiipatpui tuang season the twna Ravguangc latkaeng sa e. Kazaeng kiu thu Ravguangc Jehova rui kanac pou khatnamei ta tei kandihmei khang kamei tiilou tuang the. Kummei thei, nsei hei aniu ni Ravguangc khang tabui tiidat khou to. Kumna ke thei, tiipatmei tuang season khou aniu lwmloumei nunc khat le khat khang tabui tiilou khou to. Khat bek thangc zauc dat ri thei, Ravguangc Khrista rui nang tuang atuang selan ta laa ni tu rap mak ge. Nang tuang atuang nabi ta rap mak ge. Nang tuang atuang kai ta rap mak ge. Kummei ki nang twna kaw bammei, ai twna kaw bammei pu ti hei Ravguangc ni kahawmei e. Nang bumaengc, abumaengc thei kanmei ta tei Ravguangc ni kawna guang tho twna kabaina bam tuang the. Guloumei, tingsaengzaeng guloumei lamei, tingkauh kandih khou kamei rui lungcham khang twmei tei Ravguangc ruina machutmei the. Kummei zaeng khou rui nang tuang panty, atuang panty kaguay hei Kaipouc Khrista khou tiilou pary ruina tiiloumei tei kamei ruina lani liangmei kahaw liangmei machutmei pi the. Mi khang tei aniu chamdana aniu tuang panty kaguay hei Ravguangc khou fully surrender swna lungcna bamlou khou, sa e, Merry Christmas tuang season guangmei ganv khou karuina aniu lungning hei Ravguangc khou recommitment tei tiilou dana bamlou khou, Khrista Jisu lungc guangmei khou zauc dat ri thei, Ravguangc tuang muhzwng nunc khou dinc kasalou kamei kaguay tei guangna fulfill swlou the, mapung phalou kan the twna Ravguangc tuang scripture khou tei kumna hylou the. Mi kiu thu guang puni twna lungc pat reymei kai Adam khatni Eve khou, Genesis tuang chapter 3 tuang verse 15 khou saloumei tei Ravguangc rui latryan swlou tuang the. Mi na tei ramh mak ge thena, muhzwng katuang muhzwng azuh khou Ravguangc ruina latryan tei kaluan kaluan tikeymei tuang Bible bam tei zauc e the. Muhzwng Isaiah chapter 7 verse 14. Hei khou ruina, muhzwng Isaiah tuang chapter 9 verse 6. Akhatnina chapter 11 tuang verse 1 khou tei aniu ruina zauc the, mi guayna tei how puni. Mbu layna muhzwng Micah chapter 5 tuang verse 2 khou tei zaucloumei kathuic ruina thay puni the. Khoutei hylou nai the. Poubauhmei lungc guang nimei tuang tei, kumna salou kamei tei guang thuiloumei swna, aniu ruina New Testament khou Poubauhmei Khrista rui lungc guangmei hu khou tei, lungc guangmei khou tei pat kanmei tuang guayna tei zauc de ri tu the. Luke tuang chapter 1 verse 31. Akhatni Luke tuang chapter 2 verse 6 and 7 hei khou tei nthanna hylou the. Mi khou tabui kumna guang thuilou kan to twna zauc de ri tu the. Galatians tuang chapter 4 verse 4 khou tei aniu rui hylou e. In fullness of time has come, God sent forth his Son, born of women under the law, twna Mi khou tei thanna hylou ta tuang the. Mi kiu thu Ravguangc tuang plan theilayna, khatni Ravguangc ruina dinglou kamei tuang latryan tei, tabui khou tii guang ni, tabui ganv khou tu ni twmei samei tei, Ravguangc tuang kaganv tei, in the fullness of times, kaganv charap twmei khou tei, Ravguangc ruina na mpouh tei katuang latryan bangc khou tei ntumeipui khou pualou kan tuang the. Luliu sang Mary khou Ravguangc Nac Mpouh Khrista ta Bethlehem guay kai khou pualou the twna sa tuang e. Aniu rui Bible guay ta pa lana detail tei swna bammei ta kaganv mak phi zaeng khou rui, ai Bible bam sa ti lou tuang e. Hei tei meic guayna ruina zauc suina zauc bam da khou na kathay pumei ganv khou, mi ta tei riguna bammei khatni kamei guang dat punimei ta riguna bammei, machutna bammei, khwan bammei, Arimbei churches kathui sangaymei the twna Ravguangc lat kang kum salou e. Kamei pualoumei na ramei, kamei lungclou du e, lungcloumei na ramei, kamei theihmei ta ngamlou da re, ngamna ringcthau dana Pu Ravguangc pam ta dat kan the. Kumna ai kei dat puni twna kamei rui, kamei guang dat nimei tuang lam tei kamei rui latryan tei swlou the. Mi tei tei lwmna bammei Nruangmei Naga Baptist Association Churches kathui khou Pu Ravguangc Jehova tuang suaihiam, Nac Mpouh Ravguangc Khrista Jisu Bumaengh Nthanmei Ravguangc tuang suaihiam, chuzaenghmei, asei kahu kasuakmei Christmas tuang Sunday, reymei Sunday khou rui, ntaw khatni tingsaengzaeng meic kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu. Kumna zauc de rei tu kumna hylou de rei. Christmas is the times of giving. God gave His begotten Son, Jesus Christ, twna salou e. Kiu ding e, Khrista ruina aniu khang tiiloumei hei kapumc ringh tiilou tuang the. Mi kiu thu Kapu Ravguangc nina Kanac Mpouh khatna tei tiiloumei tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui ni kapumc ringh tei aniu khang tiilou dat tuang the. Kummei thu aniu ni Ravguangc khang tii nimei tuang kage tei nai ding the. Aniu pumc ringh tei Ravguangc khang tii gu khang nai the. Mi kiu thu aniu tuang bumaengh tei save swlou khang aniu tuang pumc ringh hei Ravguangc khou tiilou khang the. Chuloumei thaloumei guayna khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan ni tho. Amen.